ประเทศนั้นอันนี้ก็มีปลอโฮลี่เฟสติวัลฮุดดักดิพูหลังออกอาฮิเชียลเนื้อตุ้มเกษดิพู regional committee ลองแกลมบางพูสุขุสิงอิงฮีอภานปินีระดับอามียsi tengkeng dut si alang lipan areng hu pasolo la ben pak pen cor pak dalo asi halabang su akat henai kecok cenai ang deng long kele hut nilitum lo chadia song pen demand lo nilitum la tang ora hiti bang ke nilitum pantulong le lo pulo la so teng si dipu bajar committee tum sidame nang cekro dun lo la pen la non la anchot kalisi nilitum non masih nilitum cingki dampit po la license do an abian ke nilitum bang than labi phansi nilitum non nilitum non kengkam cejor po asi la anchot kali nilitum ke claiming doping lang la hai ami atum nang pleng set di pulong kalabang ta phere meme nilitum batai lo ke chuniri batai lo pu alang litum han dim klong pekri ang tang pen ke bang tum phan stame dim klong ke pek tum ta tukok kasi alang litum phan puthot chuniri kang tung non kisung apor ke tangceng lo labang so pot munthi de khelang bolo te litum mujikela thek ke deji kasi gini jewi thalang velo nilitum ke independent ke la lang ok hiti bang ke kangkir lo stame arleng atum ola ok jojor atum tu alang litum han bang ke nilitum bang ke thang ke karangkha be alang litum bang ke alang litum businessman pasuli bom na be habe paran choklem ni po bangke nang pa choklem long le lu la dak bangke lasi nang nili pinila nang litu media hoi bangke pen ke karbiang long atok ado ke do akar bia khaya tum ha phansi tabe la mia po khaya phan bangke kachere bangke nang sot la pen la tum konat ko pima ke klem hala bangke ili tum ta ke langdun chari ke nang sot athe alang tum bangke akhai da the tan la si hala bangso opola tum ke atok anu tanang lura rai ajara be ha be par ta klem la si hala so bangke eli tum ta non ko pisi alang tum na ke klem ke dam hala bang da eli tum langdun chari nang po la si nili tum non bangke nilitum bojar committee pen na pen banga kangkir do hala so kangkira long bangke kesi tum ta nang cherap dun nang po la pen belek ka bi song tum do anse tami nang cherap nang chitu dun nang po la si la pen thu labang so parok so phan la so mia so phan so keng sang so han ke nep long ya phana bangke nilitum pen dang lok ang ton organization e do anse tami la pen thu ke nang sot laing long po ke se tum stame nang cherap dun po an pe alang tum nong same nilitum bojar committee hoi pe same nilitum te cherap dun pakha po kusi nilitum ning cepat he pon lo ke nep long ya pha pu nang koi tre det elitum mena long ri long si mena khai ereng ki sonanga bangke pinyeson eli mena dak bojar committee president bokko adim si bangasu ilikar bifana ke theng po bangke niling duk tiklo lasi la bangso aputha ka pot bangke nili hin pen bangke pinrem lo lan ta kalila hala bangso amunit la ke klem vek ke theng ke chok vek amunit da phana bangke pini pena bang bong la loin order tum same nang ne pi vek nang po la pentu la bangso amunit da phan kapane long vek ya bangke nilitum bojar committee la pen kese ro an lo ne do sida inglong pho ke se long ke do vera muni sereng se ki so pot la inglong pho ke se tum pen chelang si pen na pen sida me nili tum la lang o bojara bank ke indefinite si ke bon po la pen thu nili tum isi decision chen lo pen na ban isi bank ke dipu market bank ke bond ho si bi po nili tum la pen non na bank ke amunita critical ason sido po sukur sing banda nili tum da thekdam long le dela la si hala sukur sing a phan si da me labang so amia masi kisuda chelang vek na po la pentu labang so mia aphan kapa chelang yo bangke la mia o kapa chene bia bangke la mia o be pare tum chichini kona si ke doma kona pen si ke bangma la si hala bang so amia aphan apa chene bi bangke la o be pare dum hasin nilitum bojar committee la pen kese hoy ke nilitum presar tipo la bangke jongsi